Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра иртнӗ уйӑхра хӑш-пӗр апат-ҫимӗҫ хакӗ ӳснӗ. Чей, кофе, тӑвар, апата техӗм кӳрекен япаласем 4% яхӑн хакланнӑ. Сӗт тата сӗтрен тунӑ продукци кондитер хатӗрӗсемшӗн 1% ҫурӑ, аш-какай тата эрех-сӑрашӑн ҫур процент ытларах тӳлемелле пулӗ. Ҫав вӑхӑтрах чӑх ҫӑмарти, сыр, ҫӑнӑх, ҫӑкӑр, мороженӑй, ҫӗрулми, сахӑр йӳнелнӗ. Ҫапла вара ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнчи кӑтартусемпе пӗр ҫын апат-ҫимӗҫ туянма сахалтан та 3418 тенкӗ кӑларса хунӑ. Ку хисеп ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 17% ӳснӗ. Унсӑр пуҫне спорт тата шкул хатӗрӗсем, косметика тата парфюм продукцийӗсем хакланнӑ. Хакли йышши тиртен ҫӗленӗ кӗрӗксем, чулсем, компьютер вара йӳнелнӗ.